Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 15 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, g'aꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 17 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 te leh 20. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ maˇ taˍ. Shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˉ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Christmas ve awˬ hkui lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. 1914 hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇ hpiˇ laꞈ le Britain leh, British leh Germany maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Christmas ve awˬ yanˇ December pa 25 nyi ve teˇ haˉ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ vaꞈ taˍ kuiˬ taꞈ k'oˍ hk'aw te leh tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw, maꞈ yaˇ chaw hpu maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la k'o, oˇ teˇ paˉ kaꞈ naˆ htawˇ mawˬ leh bawˆ a te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ uˉ tcuhˍ kaꞈ k'ehˆ leh laꞈ sheh kaꞈ chiˇ leh tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve a k'o bawˆ maˇ hpehꞈ law. Oˇ hk'e te tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, oˇ paˉ teˇ moˍ kaꞈ yawˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ naˆ maˇ pfuhˇ, teꞈ chiˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te leh tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ htoꞈ ma te le. Merry Christmas, ha lehˬ ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kuˬ piˇ a ve htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, Same to you, nawˬ hk'a shuˍ yoˬ, ha lehˬ ve Christmas hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ paˉ kaꞈ chaw paˉ laˬ ve, chaw paˉ kaꞈ oˇ paˉ k'ai teˇ geh chehˇ leh aˬ htoꞈ ma te le. Laꞈ sheh caˉ daꞈ ve yoˬ ce, beh k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taꞈ k'oˍ hk'aw baˬ teˇ hpaˍ kaꞈ oˉ k'oˍ tuˉ tuˉ tawˆ la leh, yawˇ ve naˆ hk'a peu-eˬ taꞈ k'oˍ hk'aw baˬ leh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ha lehˬ a k'a le, aˬ miˍ ceh leh hti caˇ hti dawˬ leh Christmas liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve aˉ poꞈ hk'aw doˆ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Pa daꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ leh ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ te haˉ taˉ leh teˇ pawˆ a shu yawˇ ve taꞈ hk'aw yawˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, awˬ lawn ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ hpaˍ te leh htawnˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi jaw ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas k'oˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon gaˬ la taˍ ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ceh tiˉ mehˆ, hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha yawˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ lo gaˬ la htaˇ, bawˆ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ caˉ htaꞈ teh taˍ leh, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Christmas ve awˬ hkui shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve lehˬ, awˬ yanˇ chi lehˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui G'uiˬsha geh ca cawˇ daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a maˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ taˍ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpawˇ yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te, haiˬ ve kanˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ yaw leh nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ sha tiꞈ te-o. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ na yuˬ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw hk'a yonˍ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ puiˉ leh ponˬ laˬ htaˇ chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha awˉ lawˉ peu ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 22, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peun daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le? K'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 leh 20 yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve ka naˉ 20 awˬ hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, k'awꞈ pawˇ daꞈ tuˬ, k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ca yuˬ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˍdiˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ teˇ maˬ luˬ ve awˬ ta mehˆ shiˍ teˇ shiˍ, ciˬ teˇ ciˬ hk'ehꞈ ve awˬ ta ciˬ teˇ ciˬ, a shaꞈ teˇ maˬ shonˇ ve awˬ ta a shaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ te hk'awꞈ ve hk'e k'o, chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˆ cuˉ peu-eˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ lehˬ ciˬ hk'ehꞈ peu-eˬ yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ dawˆ pehˍ daꞈ peu-eˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ jaw ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Confucius meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ law k'o, miˬ k'oˍ nyiˇ k'oˍ duˇ teh taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬ k'oˍ nyiˇ k'oˍ awˉ lawˉ duˇ teh peuˬ hk'awꞈ naˉ hehꞈ, shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, shu kaꞈ suh tuˬ ve, nawˬ kaꞈ suh tuˬ ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Taˇ te hk'awꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te k'oˆ gaˇ ve le k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ shawˉ le le, teˇ haˉ le le, teˇ nyi le le ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve, jeˬ chaˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ jeˬ ponˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ jeˬ a ciˉ ca ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ maˇ ponˬ piˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ k'oˆ ve g'a mawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hpehˇ ve k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve ceh ceh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ tuˬ ve, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve, k'awꞈ pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ tuˬ, caˇ mehˍ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ hkui maˇ bvuhꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ tcuhˉ k'aw ve hk'e nyi ma k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'aw-e ve kaꞈ nyi ma maˇ k'aw daꞈ-oˬ. Yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve kaꞈ nyi ma maˇ k'aw daꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ shaˍ hpehˇ k'o, co ha caˇ tuˬ maˇ chaweh g'a caˇ leh, awˬ g'aˇ leuˉ leh co ha awˬ g'aˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve chi ve awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve cheap forgiveness maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ. Costly le, costly forgiveness hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hpehˇ laˇ ve le. Yaˇ hpu htaꞈ hkanˍ suh tcuh leh hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ chi ve htaꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve, awˬ pa awˬ yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, chaw yaˇ chaw chaw htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ k'a lo chehˇ taˍ leh, paw sha la ve cuˇ yiˍ cawˬ, paw sha la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ pfuhˍ laˬ baˬ geh te leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la htaˇ, Iˉsawˇ aꞈ kawˆ ve hkawˉ ve te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsawˇ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'uˉ daꞈ leh boˆ nu daꞈ leh hawˬ ve yoˬ. K'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. K'uˉ daꞈ leh hawˬ ve yoˬ. K'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, meuˇ hk'aw to hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'aˆ hpaˇ lawˬ hpaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'aweh kaꞈ yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ peuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˆ jaˇ ve kaꞈ, hpuiˇ leh tsuhˇ hk'e le mawˬ daꞈ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi htaꞈ tanˬ leh, teˇ g'aˇ te yaꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ te cha laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw taˇ keu loˬ. G'uiˬsha neˉ awˬ ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, Christmas ve awˬ hkui ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ hkui awˬ cheh chi hk'awꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a gaˇ k'o, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'e le, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. A shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇ guiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ sheh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, shu awˬ pon luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te caˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo caꞈ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, mvuhˇ cha maˇ chiˆ, mvuhˇ haw maˇ meuˆ, gawˬ lehˬ ve hk'aw kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kuiˬ lo kuiˬ nyi naˍ paˆ shawˆ g'a te ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ a shaꞈ awˬ pon hkiˉ tuˬ cawˬ ve mvuhˇ kuiˬ lo g'a taˆ-e ve, suhˆ tcuh hawˆ tcuh hk'aw lo g'a te ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve ngaˬ hui geh taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'e le, loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, henˇ ve jawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chi beuꞈ ve awˬ co-e ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ leh bvuhˆ venˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ tuˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ peh jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw lo maˇ gaˬ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve maˇ biˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh biˇ ve awˬ bon te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. A shu htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve g'a kaˇ shehˍ hk'aw kuiˬ htaꞈ bon taw laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ leh k'oˆ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htawˇ gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ pa paw peuˬ yawˇ hui k'a muiˬ ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma yehˬ miˬ hpawˇ leh haꞈ yuˬ ve k'o, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, laˇ tuˬ yoˬ. Mawˬ hpu haw leh g'a hui ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ ve, nawˬ nyi ma taˇ luˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, yaꞈ nyi paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve,